i long chwa man chwa, ya yong i dei to kune rta. Ka hok ka kynti u ksoh kune i ki, yow ka pyrthai u yoo yei tre yong i. To pynphuh pynpheiñ ya ka dustur riti, pateng kawa na chwa wa da e ha i. Kam ka sngi wa che kawa ker wa da, ya ka pateng yow u man i kam ka nuksa. A khon khynroo khyllood ka Niamtre, iwa chpeh luti mynrit ya ko u che. Neibynta ka niam ka dustur riti, da ka chan sukra da pynjooh ya i. Katini i miat rong u bam de wa tam.